ngasi channel asina miyamgidamagta puduna laksariba wari asi उपन्यास अमदी वारी मचा इबदा मियाम ने हेना खंगबिख्रबा आइबा मगी वारीनी आरके एलांगबम कैसामथोंग एलांगबम लेकाई इम्फाल द पोई सकनाइरब कवि उपन्यासकार अमसुंग वारी मचा इबनी फोंगलब लाइरिक सिंगी मनुंगदा पनबा याई मरुप अनि उपन्यास चिंग्या तमया युमगी मौ कालेन थागी लेपाक लई वारी मचा असिना सिंगबा कालेन थागी लेपाक लईदा भारत साहित्य अकादमी मना पीखी कॉलेज के ओजा ओइरमी हौजिक न थबक्तगी पोथारे हौजिक मियाम न ताबिरसी सकनाइरब आइबा आरके एलांगबम गी चिंगी इमौ चौबीना मराइबक्त कुतुमना सुरुदुना तेंथारमे महाकना तौरिबसिबु अइखोइबु करि ओयो हारिबनो पंगिदा को इबोहल लेकाई ममांगसिदा सांग ताब थबक तौइदको ओंथोकपनिदा लाइनिंगदुना मला सतलब गोपालना ममित ई कारदुना ngangladuna laurai swaida kap lauduna tawjaranu nangumana pokpana sanabu kaya phajaragani chachakhrona hakchu singda leijauro namau phangledana nasusu phangledana swaida kap lauduna tawsanaranu saubina kaino mai pabungna haibirisbo aina na sasibu singmi oikro natu na sa thiuro haina thadokpudi na dedana oza oiba leita laira thiba sakhibani mai papungna di isa sikari da mangkhigani haiduna yengshin bidedo nam solibani mala pairibani haiduna yumban bagi matawdi tawdredo soirak lagana aingwada hekta inthokpa sibu aitagi zaraba sawbana bebhar leitna ngang basak pasadana aina harisini ngasi dagi hauna nasa ibohalgi mawam pawse hektam nakpa matamduda yum sida leibi yaroidabani nang natraga ehakti radakundra chatkhiba ma nahak sukhanduni yo nam soliba ehaki isanabu asiguma thapuk tawriba auba mina kok nolaba ingonda aigi dharma ngaktaba mahak isani haikigadra mahak aigi isana trabani ko saubina kappaduna amatta poksaba isani aidi hundokchaba ngamjaroi asi hairaduna sakumda sangkhre aduga tawpham khangdabagum makhol hauna kappaduna imagi bungo ibohal onthokpani ko nahangna tawrise गोपाल की मचानिपा इबोहल असी उरखुलदा ओजा ओइखिबा सही मंगारोम सुरे महाक तांखुल लेसाबी मसक मतौ फजरबी अमा लौरदुना मचानिपा अमा पोकले मपा ममागी अमत पोकसबा मचानिपा यामना सुलुना तौजबा सिना तांखुल निंगोल अमा लौरकपा सिदा मखोय अनि निंगबा कायरमे अदुगी मथक्ता मागी पाबुंग गोपाल असी पंकोटनी लाई निंगबना मला सतपना मागी मथौनी मिकुप अमत मला थादोक्ते मागी मांगोलदा तुबत चतपा ngamde marai bakta chandol ipak pakna ngorok ongna thiladuna phamduna leiba ubadi chandol gi chingmuk langna oi adubu mahak ki malagi liksing asida guru na tambiramba istadeba gi nam ta natana atai atai nam su hapsan masalli san changnak palawi sanrang na phau sa ba tanthoi angang lang ba sei mi lak pa koi wari su sai mahak ki malada chandaba nam leite जगत पुमनमक असी ईश्वर की मसकनी ईश्वर की नामनी हाइदना खंदोक्लब्रा खंगदे महाकी मलादा चंदबा मुक लेत्रे महाकी अथोइबा मकुल अमसु लेरि अमांग असेंग असी यामना खाइदोई नोंगमदा तरारक्तगी तादना इरुजै मपाल इपाल थोकपदा असेंग अमांगना खाइरिबा येत ओइना खाइरिबा असेंग अमांग खाइबने मला चतपने असिना महाकी नोंबगी मथौ ओइरिबा असिगुम्बा इमुंग असिदा महाकी मसानिपा इबोहलना तांखुल चनु अमा लौरकपा सिदा कयादा ओना तैनाबा ओइराबा मतम खरा लैरगा पाव अमा लाक्ले इबोहलना इरकपा सिथिनी इमा अंगांग लौबिनाबा लैत्रदुना यामना वारे अमुक्ता लाक्पियो पाव असि ताबदा चौबी हराउबगी हाइनिंगाइ लैत्रे नुंसीरबा मसु अमा ममांगदा फल चोंथ्रोक्तुना अबोक हाइना कोरकपगुम खनख्रे मसुनी पाबु मसक उनिंगबना अंगावबी ओइख्रे मंगोंदा चिंगी ममौनी लमना अरापनी हाइबा पुंकाउ काउख्रे पाव असि हेक ताबगा लेकाइगी मरुप मपांग मसे मसनसिंगदा कोइचेन चेंदुना वारी सारम्मे अइखोइ इबोहलगी नाक्ता चतपा तारे अंगांग लौपिनाबा लाउ हाइने इसुदो मपु मबेन कनासु लैजदबा ओइरदुना पंकपता कपलम्बा तारे अइ चतपा तारे इसोगी नाक्ता
Chaubina sak insang yamna ningthina thongladuna Gopal bu pisa pithak torami. Chaubina insang hapladuna hairai. Angang adubu kamdorongwadabano khangdrene. Gopalna sakhom khara sauna huklaga hairai. Kananone angang haibabo. Matang asida Chaubina khudong saba lawrage matagum. Mai pabungsu phatmandeda ko nasani nasuni misami khunsu natedana. Gopalna Chaubi nahakna haribasibu ibohalgi warane. Chaubina ibohalgi wa natrabadi kanagi oigadagi. Nasuni pado masak yamna phajai mapuk yamna phai haineido. Adubu mapu mabe leijadabagum tarak leramgadabado khalubada onthokna nungaikidre. Gopalna Chaubida munna yengnamlaga tubinna leiki. Aduga tapna hairai. Chaubi aigi punsida oiroidaba mangumba thabak asi lakpasida aihak nangna hariba makha yagadoribasibu karigino. Aigi dharmagi onaba ipa ipu haktaktagi taroktraba sagai natai norok tagadaba thabak asibu aina kari mo haigani. Nahak asigi wafam asi palakano. Nanga aiga wa pangangda ngangnarabadi hanu thangsida phajaba oiroi. Masigi wa asi aingoda mona palakano ko. Chaubina mai pabungna dharmada mahai nasa soni subnate masu nungsibasibu dharmadi yaw-yawdrabra haiba. Gopalna isa isubu nungsi hairaduna samasna yadaba thabakpu aina karamna yafam thokbra. Aihakna thiliba chandon asi pangthin thinjanba nate isagi dharma ngakadabani. Chaubina mina hainariba aigana sengdokpiraga loiredana. Gopalna Puran phakpa yamna haireda aina hairibasini aidi suga yaroiko. Nangna ibohalgi nakta chatlu laurabadi aigi sida sangbiranu nasa nungsibagi nakta leijakro. Chaubina Chatlabasu chasakhige layu hairaga leijage mai pabunggi nakta leijarakpase phanadi kuiredana mai pabungna phai haibadu hekta tawbiyu. Kananabu amang aseng asuk haibe imungda nasana sufauba amang aseng khaijilakle. Bamolgi gathorani singasi maitei ningol ngakta lawba yaurisi makhoigi macha singsi bamol duma oiri. Asumna murum murum soladuna mapan thoki. Matam khara leiraga Chaubido urkhul yaukhre. Mahakna khalamba motlaba hangoiraba sangsara adu mafam aduda karimata uba phangkidre. Mafam adugi prakitigi phajaba isang sangba singgi lamdam mamong nupigi phajraba maithong urubada luraba sangbanaba tiyada mapung pharaba thana irang langna thokpagum urame. Hek yaubaga masu adu pamladuna mamon nokna munna yengjarame. Isu sidi nungsikreda ibohalbu maline. Asi haiduna angang mafi marol hongdokladuna masa punamak naladuna yengjarame. Aduga amuk mamong nupida nangdi kamdauri na yektedana. Imadi nahana laklagadabani haksang khara ngamudre. Karibata singnagano nangidamak ay leiri. Asi hairaduna masu mamobu nungayhanki. Ukhrulgi mamo adugi mapa mama masin manaw mayam laktuna ngaisen unaba laklame. Makhoina singgi panaw singnaw wahay wahay lafoyna singba kya puraktuna tampakki mangay nupi adugi khudolpo tamlami. Mamong nupi adugi mamingsu Santi kaurame. Santi gi mapa aduna mangay aduda hairai. Ibema ekhoidi singminido nakhoini sasibu lausin bini haibabu thajadeda. Isan hoina nungsibigadaba mangaire. Chaubina karigi thadoknagadagi isu asuk nungsiba ma phanglabadabo isubu miyaigadaba mi leite nungsidrane isu sibo. Asi hairaduna angang adu mayamda yenghalame. Makhoi mayamsu harau harau phaminaduna wari kya sanaki. Tangkhul chanu Santi masak phajabi nupini tongana bisa ongni masak matau ngauraduna rasi lei. Mahak metric pass tawrabi amani manemna yengjaraduna Santi nangbu koiganune inembu namagumna khalune nahakna ingba tappa sida yum panba ngamgani haibo thajaraktre. Santina itap tapladuna momon noksai aduga hairai. Ima aidi ima hoigi sanabise kaya khangdrine iku ibungodo yamna lainingi haina tai. Chaubina nokladuna naku ibungona thiliba sandon ga urabadi nahakti pungak pungakani naku hoidi dharmani haidrane maung amani. Santina
Ima hoi pabung hoina yanaba khara takpiyu. Tampaktasu imana amuktang pubiyu. Chaubina. Imauna sasi haiba matamda hekta satkadabani. Kari amata nungsa thiganu. Asumna mani mamo wari kya saki. Gopal adu mathanta lairakpa matam kuirakle. Mayum adu sikman khraduna hanna yengmada mamida mangaire. Lai ningba migidamaktadi asikpa mafam thinaribani. Adubu asigumba asikpa asi mangondadi walang onsaunabagum thokre. Malagi liksing adu karigumba matamda thuna satli. Karigumba matamda tapna satli. Karigumba matamda lik adu punsinkiduna satpa yadraduna tokpasu yawi. Ngahak phamduna tuminna leibasu ngamde. Koi chatle. Ngahak phamlabasu phuk haugatli. Masinda murum murum sole. Saubi sina tawri sarise kari thoena. Sauna saubi bu seiba ngangba sina mahakki laisona mu oirakle. Tha marum kainaraklaba sida Gopal se nongmadi seisu ama pairaduna ukrulgi gari thapamda laklamme. Mapukningda khalle. Hek ubada khangani saiyasina phuge. Gopalna ukrul yorakku matamda saubina harawraduna. Haima mai pabung si yorakledana. Gopalna mai pabunga hai saradana nang ngasi khangani. Saubina thoidokna thosade mamong nupi santida. Bema nang pabung khurumulaw nang pabung su laklene. Santidu maraibukta sandol ningthina theladuna ningthiraba laibak aduda sendur pikna namladuna hangam mapalgi bedup amana makok khumladuna tholei. Aduga Gopal bu khurumi. Santi gi ningthiraba maithong adu ubada Gopal pungak ngakre. Mapukningda khalle asuk ningthiba imau asibu aina mirai gadra. Sastrana hairi phajaba punamuk dharmani athumba uhei amritani. Asumna ngaya khallaga hanglai. Kanano sidi? Chaubina. Haima namong nupi Santi ne. Gopalna. Iboholdi. Chaubina. Mai pabung la itabada lotkre. Gopalna. Karigi lotkriba. Gopalna Santi de yenglaga. Bema nangi nipasi mathong sadaba miniko. Nahakna warak sagadabani. Nangdi na yektedana. Matang asida saubido wayan selakle. Santi se mai pabong metric ni ojasu oizariye. Angang asi yengo nusidra. Gopalna angang adu munna yengzai. Mapa angawbagi masasi nopu no ine. Asi haraduna angang adu pamlamme.